Sumitimum ke Japon KSA tum kachingrum along klamalong kiwang videra jok rupli KSA tum kachingrum Japan chikroi thekthide khatkhati along hemi hum me ke cho pangjir thang anpin Hamren Karbi Anglong Thomas Council Branch Secretariat along Manpeng ki pipen karitang khorsing tirangaphan kachikimo Prangsi kaching hon Karbi Anglong ara doan la pen Karbi Anglong Live News Channel ke lang ara doan phasta me nilitum Karbi Anglong Live News Channel hin pen kardom na pejer iglo kardom nangli beha be para hin la ansu si kang thur je phan ninghang ma nangli news channel la jakong pen beha nat ki pa phrang du je phan ninghang ma jong si ninghang lipute Karbi Anglong Live News Channel along humri igra warsai ki me choen ponik tha nangli beha long ki pa prang dun chia phan joy ke la pen ador jum hek pen nili tuma long advertise our sai longji labang so our sai ki long jia phan humri ik tha Karbi Anglong Live News Channel along ang ton pen kachini jia phan contact number 6000389738 9957606998 84730041157 la pen 7002121784 along Humri Igno. Karbi Anglong Live adawa birta long peneli sami beauty bepi pinia birtang ton pen arjuponik tha. Hidamtang chiklo junior kep aprang pen Karbi rong sarame mate kra along Karbi Cultural Society KSA Karbi Lamerame KLA tum chirap chitudunsi kedu kipasan chomkrai KSA ropho phan isivet along klamalong kiwan Japan apong chingki chingwai ponlo Chiklo joner kebang bong phong prepli ka chingkiang kung riponsi kipadusi phaikuni ni phai inkoraner keparni election kipadu ponje phan taralangso longmir jenga chatai long KSA roplietum chitonglu bonta sumit timong ki Japon KSA tum ka chingrum along klamalong kiwang videra jok ropli KSA tum ka chingrum Japan chikroi thekthidera sonsi theklong lasong bong kra tum kilika phan ki thikedang thekthidera joksi pinile thota pangrum uniderlo Krapen ki pathik tang voter right tame rupli KSA tumta kachedon de la pen kaching rumalong klamlong me phu Jameson timung ta kiwang vide lata isonlo bangso jok akimi akrong ki wan thuji mate aki ka kilok ki pang thek mate KSA ke paching rum vek Japan hi thi ruinia por an Karbi rong sara me tumpen lamthi pang dakwansi KSA ka chingrum me prat phunlo chikloyan traksi se Karbi loga chale song iklaivet donangji pu Karbi rong saramai lapen KCS lapen lameramai lapen ke karab lapen ke ex KSA barim atumpen KSA skyvet dunai pu klembom bom pinian ang dong kitian di tarik ingko nerkep soani stamation soni asabu kachi tonte pena joksi Pinila dak nang kachitong dun KSA ruplia tum alang tung korte bang pli chingwai thu si non ke bang ji matio kachiklo tarik krini si uthot aswa isivet ki klaivet ki doya chingrum thuji lapen thu non nang ki dunde KSA sumir lapen ke Jameson timung along stame la KSA rupli la pen rong sar la pen ke pang room abang putum an alang tum long humiam po la si la non ke bang ji mationg tari kleni si KSA ke chingrum iklai vet ki doi phansi pini da na chi tong don pini KSA rupli atum chi parai lam thi si pini ni tum pini bang so mai stame pen ke chi parai pon asi pini la so ferang ke mai lo than poleglo Cepati dunia bangfu, amen. Lapen ke alang itu ta nomination di file fan, bayok ta amen nang klang de det aja, nang paling lihat matsi itu mdakta, so bangke bilong lihat lo. Sitame soang bong bangke misen pu bolodang te pinyang bong ta unji he, sitame alang itu sitame lo so teteni ta, itu kena pera bangfu. Atum stame kachidon de dokok time ne loso polsi sitame uthot ningding ning yon pen isiver klai di bonse ini pen phichuri lam thongke pang churi lam thongke asolam pen matha pen si
pili ropli tum stame alang tum puthot chingwai thu si non ke wang ji pithi ruini an apor dang chuhang lo basi kadoi tum ta chedon sar pensi pini pherang ke mai pen pachini lo kad News report KarbiAnglongLIVE. Bogajan subdivision ang kang khatkati police station arlo khatkati gotom bostialong hemihum mikechu pangjer thang anpin lupusi birta nang pali birta kriponlo tengke khatkati gotom bosti national highway thongke brasir kep atowara dungalong phaikuni ni phai inkora truck siani arni kang sampor phai plimalom men pangthek thek the mikechu rurajo mikechu lapu ana ke prap malom sovera por pen pangjir pithanglo Adungarai ke dua tu mi ke chupu ahud pen bukajan la pen Nagaland pen mi ke pamep agari fire service hang philo sita mi ke chu kilit munaka jok fire service nang kelia por hud anke avi pinan lo la sojok hemalo ke do kinang soralo hem hormu peri sanghan hai hui la pen Mahindra pickup truck suta mi chupon phuli phula anlo mi ke chopi dera hem phu arup das pusi pangthekpon lapen lak phoso sian bak hormuna hok dunlo halapu khatkati police atum pen tala bangso abirta kilong pen adiman humri tunsi kadu kavyasai ke do an langchari pono lapen kopai ki mi labang solong muniratum thang thelang pusi birta long pon bukajan penanan terang KarbiAnglongLIVE. Karbi Anglong Thomas Council mate Mikir Hills District Council along CM Kimancheng Kalitang Khorsing Terang Karliani Karbi Anglong Thomas Council pen holiday piden aphi anta armu aphai kachitu kang arprike Hamren Karbi Anglong Thomas Council branch secretariat along asai phuatum akam kacheklem kleang thek pusi chirok tok arat pen akoi pipon West Karbi Anglong MP Hamren rong supi along Kalitang Khorsing Terang aphan ingdeng troxikep kipleng kachikimo jaimek kedeng along Karbi Anglong Thomas Council branch secretariat asai hemadum ki sompon Kalitang Khorsing Terang kumlina king ridamsi ingduk ardong pen mira lekevek anparta milur kaidamsi ahirjumi chuhang ponunti Radame pike padolong adhorom tin penta amithang ki kroi teng pensi katiram Bible kapurhi Gita Path kapurhi Guru Granth Sahib Path Lokhimona Kardom lapen Karbi Bhaktitam Trust tumpen kangdu kardom apor chipi pon Karitang Khorsing Terang henlo kichengsi Mikir Hills District Council along Chief Executive Member ang hoi kangni abang phulo Arang likai ding pi ki claim ke dam lapen akimanga puthak melong inut man pen ki do tumpen chikimo pen puthot saimong ding doan kapichun pi pami jialam thi than pon Aham ni akam ta kian Aham rumah ke dinas rumah ke accountant klepo alami sorry sondalu kasi orang kana churu lagi siang dima alang tidak puspamni alang tunggu thegu pamna alang churu lagi itu kan dikson go kasi so hasi itu Karbi Anglong agara lagi angkan lagi itu dibuktikan kasi dikasih prote matu tak perlu kasi itu konsentrasi ini fisiknya Aku ikhlas, so itu semua kalau ini, atau kalau kita ini lampu teknologi, lampu digital. Aning kanwang ko anma rat kachitu kadure nonipong abang armu aphai kavi thudera jok kibang janing kan Karbi Anglong Thomas Council Department thong ke balong sar kamasar Sukumar napen havara do anta nang kachitu dun japhan MAC het sing rong pharpen chuningri Labang Somei long Karbi Anglong Thomas Council Branch Secretariat Deputy Secretary Anparta OSD Michael Timong MLA Rupsing Teron Karbi Recho Longsing Longhang West Karbi Anglong District Commissioner SP Sarma MAC Head Singlong Phar Hamren Municipal Board Chairman Biren Tiso Vice Chairman Lahore Kro Baithalangsu Municipal Board Chairman Chandra Singlong Hang Pen ke Chenglok kadu kawe bang pharo sosi armung chingrum si kachikimo jaimek dengpong labang su central school labang ke ilitum dak hamre na phale nang ki pichota li jirkin deng do son dak taksi itu malah kuthi pilong ta do ta son thak taksi dak hamre da do ta hala kapre ka dim jitu jirkin deng la pendak dong kam long kabonai la pendak hamre na long jitu itum phana ki pi labang so constructions ke claim ke dam mo pen chenglok ada functioning bang ka totally difference la non jirkin deng long same building lan ke tisme tang dat pen si hadak mesen pen suli lo dong ka long same mesen lo ta hamre long bang pa phidun chet la
lasi laso puthak bangai ke damtang mas tami Karbi lo choy yesong lapen hala dak etirkim youth satum si tami abatai batai asiang tong cibi pen si non asap so ke functioning dulu sita lage sarkar pen jitu criteria hormu ke dak bangke non bangke 10% avela lasi lapso puthak sita mi ladak district headquarter pinak ladak quality education bangke nangsot la pini ladak langdam lo tang tai itum college alam le pichan sta waisong college hi humvet non ladak sita mi itum exam center pen chenglok kaprek auditorium hu pen chenglok classroom dak ke dordi itum thek ponlong la Hamren pen Daniel hi KarbiAnglongLIVE. Lakhain ko rapo nilip constituency ke parlo Chukihola Havar KarbiAnglong Women Justice Forum Bogajan District Committee methang sa hemalong phaikuni ni phai ingkora troksiani phirangkya mai ingni ponsi kidamtang West KarbiAnglong phelangpia Havar sarthe phangchu chiri ingkora hini socialong lialong aron repen kido atuma phan KarbiAnglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Long ha phan lapen kachira kachitu duna tuma phan an suri kachuru pipajer ponthu Kidamtang phaikuni ni phai ingkora phuani pining pen ningkan koi thongke paning kan pen aphong mithang long le philang kachilong vek japan dudi sang sipen khidat ko ane chipadamsi aphong high court lapen supreme court along anta mithang long le philang ahem phuvek sarhe phangcho long le kadukave chiring kora hini social long le biharia khetum hemrit chikimsi do thiplo laso long le kachilong vek japan bor ikirsan lo Lasolong pinang an man peng ke do bang phubang phi ke thek ding aron tang ka chinia tum karjab dun thip dolo Lasolong le ke dam tang KarbiAnglong Autonomous Council along Congress sarkar ki khibo mahut sarthe phang cholong le chilong pon pedetlo bonta nona phong KarbiAnglong Autonomous Council along BJP sarkar ing tangkringa por hutsi KarbiAnglong Autonomous Council along man peng ke thine serang hoi kangnia bang lahenlo KarbiAnglong Autonomous Council CM arpu ki khi arta ke ongne pulote non sarthe phangcholong lealong aron repen ki do tuma phan ki tharli pipen ki claim pidut lason ki claim haike momo non pen lapen kai anta KarbiAnglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Long hangalang limen phurkimo doverpo lapenile tum KarbiAnglong Women Justice Forum Bokajan District Committee ame phi milika kropi dunme phi phudang terangpi dihin rimbang mekri ingtipi BDSRP karong hang pilapen ajirpi maratum phirangkya mekang ni ponahut kachuru pipon tum ke CM saraphan ke akiro masi ning arlo kaike ta homding lo lapen kaike tar jap thiblo alang phan alang li phan ke aprang ke damtang as akaprek ka sarkar ta wang bomlo KarbiAnglong phan ai hoi adui lapen sarthe phangcho along le phasitame halasot ke Congress sarkar hoke ko anone alang litum chisong lo ta hai lo mene ta pen chisong lo hoi phis la soi eviction ang thek bange paklang dak de ta pen thek long le setame non Dr. Tuliram Rong hangsar akijapon KarbiAnglong team KarbiAnglong la peli tum Karbia khai phan nang karja pithip nang karja pikluk ajoy ne alila bange atumi anang bong bange ni litum na bang so eviction na put hak thek long pot la ke ni litum aje ho kamasi un edelo News report KarbiAnglongLIVE Kechengsi Mikir Hills District Council CM Karlitang Khorsing Tirang Kalyani Pachetondunsi Nijang KarbiAnglong Phelangpi Lalunggaon LP School Asai Hemalong Kachikimo Asai Dengpon Karlitang Khorsing Tirang Phan Kachikimo Ponamelong Aluhi Sarpoman Pen Kachetongdun KarbiAnglong Autonomous Council EM Dioping Maslai Hinpen Milur Kaipon Lapen Karlitang Khorsing Tirang Atumotame Chithan Paduponlo Melong Kachetongdun Kopili Constituency VDC Chairman Baburam Rongphar Secretary Tiwa Students Association Tiwa Cultural Society Ame Photung Chetongdun Pili November 28 ani lake KarbiAnglong Autonomous Council apangke Mikir Hills pulo first Chief Executive Member Karlitang Khorsing Tirang alang li pining tiar ni asi KarbiAnglong Autonomous Council da pining katalon lo itum da pini Tiwa organisation hinpenda tak kopili homisti pilampi arong da lamang so arni ke katalon lo atima itum ini KarbiAnglong aglu gedu
Karbi Anglong Anglong su Tiwa Dimasa Rengma Anglong su doan ke itum tak sikdul atau mas council itum non long lagi arlang li inut kosin terangga samsung sing inti atum ben songbe bumla langkung habe teron latum ajoini sepini itum je Karbi Anglong atau mas council sikdul council je Khironi pen mohanteron KarbiAnglongLIVE Nokterang Baptist Church along Don Creek Thompen Kadukave Bangtrok Sikebra Sirkep Armo Phai Nangki Pleng Apuna Chak Ki Pleng Pen Mundoli Kang Thim Pini Ing Puponlo Hamren pen kilometer please ose kahelo Hamren constituency ki parlo Nokterang Havara long kidam tang surihni ra kripli aningkan pen Puta Karbi Baptist Association Thihek pen PKBA Araratum Birta ki meki than ki pachita kalong achili ki meki kluolong pinang anararatum aki meki theklong la pen ningka je thedun ki duk ko ka jok fellowship pedoponlo kanghon ka chirap angri angdon ki dukidam arna maphan kangduk kardom ki jalin ki mesena jo pining surihni rain korapli aningkan Ningkan kep ke chokan ke don kre ke thomben armo phai kibi ki thi sarphi sarphu ka dokave bangchok sikeb rasir kep am dulu aronatang ka dokave do an chokli mapi pini fellowship alar mondoli kang thim longsi mondoli ke asai dengpondo Hamren homosti along nokterang pa havaralong arnam amondoli yasemet PKBA mate Puta Baptist Karbi Association pen dak nokterang along monduli ke e laso ajai mek kedeng along dak nang homri lo lasi non ladak arong along monduli member lo mate monduli arlo pastor ala tu member kaduk ave tu mapan tum inut pen inut arju ponang lapan surina kriplian ingkan besida kristorat langlo na tum 2014 ingkan kecengsi laba phai hala son ingkan kecengsi phai lage don thom lo bonsame piniar ni gela anam kanghon kangjin sopen ajok pini la ke kroirat nang bat bamya sipian ke don cricket thom pleng lo la sila suge pleng arni lo la ke lapen pini gela manduli ke deng arni lo Halapu Nokterang Baptist Church Mondoli ke along Reverend Abu Kropensi long e kisompen kang puasai pichunpon Mathayo sangding pi kre trok angdeng so krenar kep hastro longpen NC labang so arlo taxi ne Mondoli kimpo alam thia thi pi humponsi arna malam chethan pa jermi po Mondoli along e pen chenglok kado we arnam phana nong ka pe thela bang so hem ki kim kado we theklong pen pini Mondoli kang thim ke long oposi ki hok pik si arnam phana ke rupilo arniang bong ding olang apose la bang suang bong an satame dakne tum doan bong satame thangnat chipu pe pin dan sene tum ke non pini arnian ta dolong pe me ke long da hisab dolo la pen bang solong ini PKB long ri si Mondoli phansi ka do we hang pet lo long ri hini thom ke hang pet ne da lo Hamren ben Daniel hi KarbiAnglongLIVE KarbiAnglong ben kicheng CCM ki khicheng abang phu ru khor sing terang kaliani ru khor sing terang asu sulapen hemisia tum chingrum si diphu terang hempi hemalong kachiki modun ru khor sing terang a hemasor asu adona rabatum pen patir pisi diphu terang hempi hemalong phaiguni ni phai inkoraner kepani ada por phai sir kepapor ru khor sing terang kaliani chiki modun Labang sualong ru khor sing terang ahemadon arab ke doan asu ke doan atum chingrum si chikimo jaimek peman ponno bangso mailong KarbiAnglong DC nirola phangchupi lapen don rabatum chitong dunsi ka chikimo jaimek mesen pen pechun ponno dadak terang hem a family tum data phan kalelo pini li tum KarbiAnglong dang pi li tum first li tum kaching hanai asiem karlitang khor sing terang kithi ningkan roxikep angdeng an ke choklo pini ladak litum KarbiAnglong litum phan eke japon ajoine si pini kaloka be dak terang hema family det kalelo KarbiAnglong adang pi litum don rap ke theki bisa pisar phu ke dotum ana phan sitame lipi ke thedungar ni lo alang litum jong si litum phan pini la litum phan
Karbi Anglong a district nang kewan pi la pen first CM adang li tum jong se li tum phan pini la Karbi Anglong angdan pi li tum phan long le nang kerai pi pen chenglok li tum phan kodaksi ko so office kodaksi ka ke donang jima ko son se ke klem nai ma gutte a picture an li tum phan ang chip pikang etsin li tum pini reng dok reng ni ke dolong lo Porial det alam kavli dak pamu penta ni tum hemalong ni tum asap so alang kititangar ni ko la so kitalon ake di penitum dak diklem pondo kasanutin me pedap penta munit kiwang jeng toy jeng ni domo penako pedap penta ni tum hadarak ala councilor sor penta kiklem malok tani lita ciklang duno adata penako la meeting along amat mani adata dodundo penpini mani Mr. Borua ke toka kita peta pini paklang pon lo lata misana akam lo ate asap sebet pustami alang contribution ta nitu numa kini family aput hak la ke paklang pon ta lata alang li phanta churu pon ni ngak long pen an pen ako pini bangke DC mem kining je ateng pen bangke la ke ahok lo alam bangke je alang li dokok tu la so hotsi mane non la Karbi Anglong da ki bante ba alang mitang jongjong inubat palam ke kalilo alang long kido an akini hala so hot ka cirap ka citotun pen la so akini pen amat si Karbi Anglong mang ke pini ke itu ma phan ke jengto jeng ni noi ba jogwan son si ditum ke nong ke ini ngarong abong pe itum dolong lo. News report KarbiAnglongLIVE. Duarbaguri MSC constituency के parlo pongka lekथे arong phonglangso Baptist Fellowship atum ankimi के chojai में के dengpon ankimi के chojai में galong phonglangso Baptist Fellowship President Borsing iti dikon ki chari pon amelong Secretary Rajaning ti pen aluhi pachini pon aluhi amana peng pen ka tongdun lake kelang adong Baptist Church Pastor Speaker Harsing Singnar Assistant Pastor Gojan Teron Penchenglok Kikangadong Baptist Church Monduli Kejatum Pinang an chitong dununti Lapen Phonglangso Baptist Fellowship Kejatum Dikon Borsing ti Secretary Rajaning ti New Church Construction Department Secretary Benson Terang Women President Martha Teron P Secretary Rani Lekthe Piatum Henlo Pongka Lekthe Arong Phonglangso Baptist Fellowship Kejatum Penke Pirthe moinul tum ningkan kang thim ke chuje phan sai chuti ki pon bomno lapen ningkan kang thim sai chuti ki pona sok sang theng the bong hom hanserong anta sai chuti ki along si ar che ponno lapen moinul tum chuche prangsi arna maphan ardom si mate hodai pon pa prang po ansi moinul tum chupong lason thak thak si pining a pharman ke pongka lekthe rong Phonglangso Baptist Fellowship tum chingrum pet pen ankimi ki chojai me ke dengpon Lapen pongka lekthe rong Phonglangso Baptist Fellowship atum nonamat don krehini wetlang lapen pongka lekthe rong Phonglangso Baptist Fellowship ke kangadong Baptist Church amondulia longsi dodun bomlang nonamat ke pusi fellowship members dum pen thanpon lasipini ke girja hemalong program en bomahutsi arnam lun kanaja mextame en pon pen ningkan kang thim chuti kipon asok sang Jisu Kristo phan hodai pon pamisi muniratum kechur ki jon pon apot ningarong pik an pusi fellowship ke jatum than pon ti pen mission me at pen an kimi ke chojai mek pe chun pon long loputa than pon ini program bang ke itum an ge chojai mek si an pon lo ke aswa an ge chojai mek ke aju ding kui pan ningkan itum ke an pon ini an ke ningkan po an dak dupo santum idon pen suri si an ngachirung pando adon man ke itu madon ke don krihini Phonglangso Fellowship adar amen ke icon tho ikandong Baptist Church pini nitum an mi cho program ke lake nitum pini chakeli nikan wangta sonse nitum ke don pen suri sisi kachirung ponsi nitum ke ningkan wang tak lem bom lah peneng bang bom si penengan ke ningkan phobak ni tum pleng ponlo lasan ni tum an ni cho program bang ke lu ga don kre ni lu ga bang 85 bag deji pen ako baptisma entang tum pen 30 bag deji kan katu e panu per bang ke 85 bag deji aluhi ke pini masa animi cho jai mek long na chetong nan bang ke min aluhi bang ke nitum ke andar bang ke kandong si
dudin kok lo pasi ke chu phapon bang ke tum pastor asing singal pan lo. News report KarbiAnglongLIVE. Pinya birta ke lapuan si kang ton puniklo kardong.